Moraš. Ček. Evo koliko je veliki snijeg, dokazat će nam Uzir Ahmetović koji će skočiti sa trećeg sprata u snijeg. Sa svojim skokom na glavu sa krova. Evo, to je skoči s trećeg sprata u snijeg. Specijalno. Probaj na glavu. Dame i gospode. Losta. No vidiš sa lohom ništa. Vidit će se dolan kad skoči. Losta, ajde losta. Idi bliže to, idi ovdje. Losta. Idi bliže. Oj, ludo ste na halal. Ali ne vidimo te, nećemo ti halal, ne vidimo te. Hoćete halal? Hajde fatam te rođa, nemoj materi. Rođu moj! Pogodi Gdje si ba? Hajde! Amin! Amin! Tekbir!